Hawakan pa eh. Yung kawakan na dali ah. Yung kaw kasi. Yung popo. May baby oh, dali, dali. Ayun na, may baby doon, dali. Puntahan mo na, dali, may baby. Dali, yun yung baby, puntahan mo na. Ayan oh, may baby oh. Dali. Puntahan mo na si baby. Wala, paalis na si baby. Baby, tinatawag niya eh. Ayun na, upawi na. Opo. Baby! Baby! Ayun na yung baby, wala na. Oh. Hello. Ikaw pa. Sa amin ka na lang. Gusto mo ka? Sa amin ka na lang, baby. Para may kapatid ang anak ko. Hello. Ay, lagi magja-jollibee. Ano? Bebe. Sa amin ka na lang. Gusto mo ka? Ilan kayo magkakapatid? 4 po. 4. Magaling sila. Sino yun kay? Hindi ka sumama. Lagi kayo magja-jollibee. Uwi na? Ay si mama oh. Mama.